Teci panna ci mawk ahih cianga, teci panna pen kam tawh teci panna om, number 1. Rom a lian 10, a neu 10. Na lungsim tawh sangin na kam tawh na pulak leh hotkhiatna na ngah hi. Aina, tua pen kam tawh genna. Teci panna nam thum. Khatna pen kam tawh teci panna. Nihna pen bang tawh? Tuiphumna tawh. Jesu pen si hi, kei tangin si taktak hi, hih danin si hi, hih dan mahin thokik ding hi cih pen teci panna nihna. A thumna, kei kong pai kik matengin kei nong phawk nading unah teci na pang denden unla, kei tawh kha ankuang umkhopna maw, note tang dinga a si kei nuntakna nong etna unah nekkhawm nekna tawh teci pang ding cih pen Topa hong kamvai khahna hi. Tua ahih maninah, a banbaninah teci panna, Lianta pan maw? Lianta bel zan ni inah amah special taka hinah zan ni ihmu lo. Zan sun ih amau zan nasem hinah, ninga ni nitak sem zingsang nai 6 nai 7 cianga ciah. Ihmu thei tuan lo cianga hong paisuak, antang thu ngen, paisuak, tun zan hah thu ngen, kikhawm suak. Mek phot ni. Halleluiah. Halleluiah. Tun halleluiah ci khong suak pah lian ahi ve. Amen. Praise the Lord. Khai le, lawm. Teci panna maw? Ngai ni. Teci panna cih lian dingah a khat veina hi kei na. Hi nawn lo. Nih veina hinah. Tua ka tuiphum pen a khat veina pen 2005 kum a khat vei kiphum hinah, tua pen bel kum cin cinah pawlpi mite hong phum hinah. Ihmu kim lai hong phong hinah hong phum hinah tua pen maw. Hih bang hang nih vei kiphum kik ka hiam cih leh hih Pasian in hong it, hong itna, hong tatkhiatna pen ka telsa hi napi inah, a hiang a thak a phawk kik in, tel kik inah, a masa ka kiphumna pen ka pianthak hang, ka pianthak lo hang cih zong om lo inah, kum cin hang hi cihna tawh kiphum hinah, tua pen bel ka kiphumna pen bel hong it, hong it, hong tatkhiatna pen kei a ding taktak hi ci-a ka san, ka pomna hanga hih pen ka kiphum kik hi a ti, keimah kurai song phiatchiat ka chiahna tawh ka kiphum hi ci-a tua gen nuam ing, tua teng henteh. Amen. Kician mahmah ei. Kei ka kituiphumna pen a dang hi lo inah, Pasian in kei tangin hong sih manin a kiphum ka hi a, Honpa le Gumpa ka sang manin a kiphum hi. Mi kiphum mana a kiphum ka hi kei a, Pasian, Honpa Gumpa ka sang manin a kiphum hi. Pasian in kei tangin a sih manin amah Gumpa, Gumpa ka sang manin tui a kiphum hi. Amen. Halleluiah. Lungdam ei, ena, kei zong ka lawm ding lianta na om inah. Nung ka teci panin bel ka kituiphum lam ken thei lo takpi e, mangngilh inah. Thei kha vet lo, ngaihsun kha lo zong phawk kha vet lo inah. 2014 lai Zomi Bup Crusade ah Sia Kam Hau hi inah. Tua lai-ah ka nau Zam tawh kituiphum kai ve ua. Inah, themkhat teci hong pang to pak leng. Inah, tua leh Rawang ah kituiphum a pai hi inah, a min sei in pia pen kei bang hi zezen inah. Certificate ka lak uh tak cianga, letmat hong piak uh tak cianga, ka va pai uh leh, kei a ding letmat na om lo e. In ka nau Zam a ding bek na om inah, tua leh bangmah zong ci se lo, lunggulh luatna zong nei khol lo mai e, hi ci koih aw. A mangngilh hi inteh leh ci ziau inah, tua teng tawh mai toto ci ni. Inah, kituiphum bel kituiphum khin. Tua leh, nungkal a ka teci pan mah, nungkal sawna ka teci pan mah banga Pasian hong lawnna ka ngah takteh, a thaka ama itna ka phawk tak ciang pen bangci dia, dena lianta gen dana hih ka sungah tuiphumna khong lunggulh e maw. Lunggulh inah, zani zong khangnote kiang teci na pang ing inah. Zing cianga kituiphum ding pen lawp lua hing cici kai ve. Kei zong ngaihsunsun lawp kei e. Bang hang lawp ka hiam cihleh, Pasian hong itna tel inah a kha ka sungah khamuanna ka ngah takteh, ama i hong kamvaikhah khat sep ding pen lawp. Ama i hong thuvaikhah sep ding pen ka sungin deih ngiat e. Inah, tua ciang hih kituiphumna hang inah bang piang ding hiam cihleh kei ka lungsimah ka ngaihsutna le ka lungmuanna inah, kha sungah kip semsem ding. Dena Sia Lian Bawi gen dana, tu laitak dangtak mahmah hi hong ci inah, Tu laitak ka dangtak mah banga mailamah dangtak semsem ding mate, kip semsem ding cih pen hih kituiphumna tungtawna kei lungmuan ngiatna le ka upna hi. Inah tu zingsang ka kituiphum tak uh cianginah siapa inah kamciam thum khawng hong dong inah, tua hong dot takte ka lungsim hong sukha mahmah inah, zong kipak mahmah hi. Bang hiam cihleh Jesu nungzui dinga kiciam ngiatna, ama kamvaikhahna a dingah, ama kamvaikhahnate zuih ngiatna kiciamna hanginah hih tuiphumna ka neih khak pen hampha kisa mahmah ing maw. Inah Lai Siangtho sungah zong Paul inah Efesa mite kiangah thugenna, amau zong Johan vaikhak dana na kituiphum inah Paul a pai kik tak cianga na kituiphum e. Tanglai pek pana bel nih vei a kituiphum zong na omsa dan hi. Ka lawm ding om maw. Cih ciang paulap a zong bel i keng inah, bangcia itna ka tel taktakte hihte pen ka sepnopna hong om hi maw. Tua hanga kei zong a kituiphum kik ngiat hi ing inah ka lungdam mahmah. Tua banah kei a din ci le sa ahi phial zong inah na ngaisiam la ka u mahmah inah zong tuiphum kha cih pen kei lam pan zong angtang mahmah ing. Ka lunggulh mahmah khat a sem kha suak ka hih maninah hampha kisa ing ei. Tua kipaninah bangcia kip semsem ding no zong thu ngetsak unla, kei zong tua dinga nisim khua vak nak le tua dinga a ki-ap hi ing. Amen. Inah Pasian inah ama dinga hong zat semsem nading ka lunggulh ngiatna hi. Hih kituiphumna hanginah lungmuanna ka ngahna pen hampha kisa ing ei. Amen. Kei zong nidang khatvei ka neu malai maw, RC a khatvei kituiphum ci dia hi, kitui sawm ngai e. Kitui sawm ma tua pen tu ka piangthak khit ciang ka ngaihsut ciang pen tua pen manga tua hi kikal sung zong maw, a sia hi zong a hoi zong a ka sep tam lua a ngaihna khat a sa ngai maw tua ka kitui sawm pen tua. Tun kei le kei kician mahmah ka kituiphum pen nung Sunday school te lai lunggulh e maw, hiang kei le kei kidong phapha inah Pasian in hong hopih, hong hopih inah bang nang tua na kituiphum kei leh banga mihing i nuntakna pen gen thei lo, gen thei lo, gen thei lo hi cianga nang tua tu hun hi na hun, nang ya ding hun om lai hi ci na hun hoih. Tua dana hong gen cianga tha ngah lo inah Pasian hopihna a thak a thak a mu e maw. Tua tun bel Pasian tawh kipumkhat nak le Jesu mah tawh nungta khawm a, Jesu mah tawh sihkhopna ka lakna kituiphum hi. Bangmah cia nungta lo a mailam hunah khangto semsem ding in kei le kei zong note mai-ah hong kiciam ngam ing. Amen. Amen. Thupina pia ni le guai. Topa'n thupha piaksak ta hen aw le. Amen. Pasian in ah eite i lunggulhna pen hong thei in ah, i dangtakna, i kitangsapna hong thei hi. Amen. Tua ahih manin ah, sungtawng lunggulhna taktak i cih pen bel mi hong piak thei hi lo in ah, i kumcin man a kingah hi lo in, maw, in Pasian in ah a sungtawng taktak a na a sep ciang a kiom khawng thei lo na hi mawk hi. Tua ahih manin ah kong gen thei zel, khangnote tungah zong kong gen thei zel ing. Pasian kammal i cih pen amah tawh i omkhop kei ngal leh a limna kithei lo. Maw, a limna kithei lo. Lai Siangtho sim cih khawng, tu-in ah khangno tampite in thei ding, J.K. Kam, Sia J.K. Kam tawh mah kifriend khat in ah, Lai Siangtho nisim nisim a Lai Siangtho tawh, tomkha ta, mal nga ta, mal 10 ta cih khawng pen thuai ta gen den. Hi in ah, Pasian in a sungah a koih a gengen ahi ve. Om lopi khat pen bel gen theih ci bang om lo. Na neih lohpi khat, na zat, na sin na ip sungah sum om lopi khat pen kizang thei lo. Ahi na, tua ahih manin ah Pasian kammal pen i theih hong pulak munte pen a sungah a dim teng hi mawk ahi ve. Tua ciang kei bang friends request khawng bang pai ciangah amah i profile teng en suk in ah bang, aman bang sem mun pen hiam, i lungsim a kisem, i lungsim a om pen a kisem mun pen hi lel ahi ve. Tua ciang Pasian thu gen mun pen maw, bang maw, video khawng post den kei maw, a chizat lan khawng hi den kei hiam cih khawng. A ciangah mi a elna khawng hi den kei hiam cih khawng hoih taka vel in, tua teng, hih pen kilawmtak ding hoih ei ka cihte sang e maw, cih dan. Hi in ah, Tua min hi lo lo khawng bang bel a koih a koih ngiat lo, a delete suk pah, et zong kul lo. Hi mai cih dan. Hi in ah, tua ciangin ah Siam Lian bang ama cihtakin ah piangthak zulgawp, piangthak zulgawp khat hi in ah, amah zong a thak a Pasian hopihna a ngahna, thakhat thu hi lo in maw, ei Pasian thu umsa, Pasian thu sungah nuam a sasate pen thakhat i ngah kik nading pen bang hiam cih leh Pasian ei sepna, ei upna tawh i kalsuanna khat hong ngen ahihna pen nidang lai in ah ci mawk leng, nidang hih ka puansik khawng bang mang leisak e ve. In ah khasum masan ciang, kei sawl zong hi lo, kua sawl zong hi lo. In ah hong pai in ah kan pal hi cih khawng hong pia thei zel ai ve. Kan pal hi. A ciangin ah hih pen nang na zatsak in nang a dingin ah ci-in ah 500, 1000 cih bang ama i neih zahzah hong pia zel. Tua pen a thu a bel aman kei tungah hong piak hang bel ko innkuan man ka zat hi lele maw. Ahi hang ama lampang pan a tua lunggulhna tawh hong paipai. A sum a gen nuam ka hi kei a, ahi hang ama i lunggulhna tawh bang a khaici na tuhtuh, na tuhtuh ahih ciang a, a min ciang Kha Siangtho in na lawng puin maw, a hun ciang a min hi lel ai ve. Tua ciang a, Pasian a ding a i muhna lampi amah tua dan la zawi ahih teh amah no zong tua dan hi ding hi cih bel hi kei in ah. Ahi zongin ah Pasian i muh theih nading pen Pasian ama lampi mah, na lungsim a lunggulh mahmah ding. Ahi hang Pasian tawh na kimuh theih nai kei leh maw, na kimuh theih nai kei leh tua nang lam pan a Pasian in ah ama min a dia kalsuanna maw, tua pen nakpi tak kisam. Gentehna palem, palemte khawng zong zukhampi mah a mission na khiakhia e maw. A thu a bel ama khiat pen midangte a deih ve. A taktak a, a result a pai ciang, a phi a pai ciang Pasian amah mah khel e ve. Amen. Tua ciang Pasian a ding cih pen en ngimna khat i neih pen Pasian a dia dai lua ai ve tua pen maw. Ahi hang Pasian a dingin ah sem photphot leng ei a ding pen Pasian buai ngiat lo i cih pen tua na hi ai ve maw. Tua ahih manin ah Pasian a dingin ah a diakin ah khangnote, tuailaite Topa in ah thupha hong pia ta hen.